¿Sientes molestias en la boca del estómago? Prueba esto. Agua de avena. Agrega 2 cucharadas de avena entera a un vaso con agua. Mézclalo muy bien. Lo puedes tomar en ayuna para mejores resultados. La avena aporta fibra soluble, forma un gel viscoso que recubre y calma la mucosa gástrica. Apoya con la acidez y genera saciedad. Excelente aliado natural para aliviar las molestias de la gastritis. Sígueme para más contenido como este.